Шокшо салам лийже, Марий Эл ТВ-н поро йолташыже-влак! Тачысе «Шинчаваш» рубрикыште ме Яков Эшпай лӱмеш филармоний директоржо Эрик Юзыкайн дене кутыраш тӱҥална. Эрик Алексеевич, салам лийже! Салам лийже! Те директорлан ик ий утла тыршеда. Тиде жапыште мо ышталтын? Ик ий жапыштыже ышталтын паша шуко лийын. Но мый шонем, тыгай ик эн кугу сеҥымашлан каласаш лиеш тиде лӱмлӧ марий хореограф Славик Михайлович Асмаевым Марий Эл ансамбльым вуйлаташ ӱжмӧ. Тудын пашаж дене чынжымак Марий Эл ансамбль угыч ылыжын, угыч пашам ышташ кыртмен тӱҥалын. И тиде жапыште Марий Эл ансамбльышке у самырык куштызо-влак толыныт. Садлан мый шонем, тиде тыгай ик эн кугу сеҥымаш. Программа чыла тыге уэмдалтын, кӧ, мый шонем, кӧ лийын мемнан юбилей концертыште, 3 декабрьыште, Марий Эл ансамбльын юбилей концертыштыже, нуно ужыныт, могай кӱкшытышкӧ уэш шуын Марий Эл ансамбль. Моло тыгай йодыш кокла гычын, ну, мутлан организаций, концерт-влакым организаций могырым мутлан, ме икымше гана тений кучылтын кертна билетым электрон система гычын ужалымым. Мутлан интернет кочын налаш лиеш мемнан билетым. Чыла концертлашке огыл, но икмыняр концертлашке налаш лиеш. Ну, эше каласаш лиеш, вот мый, ну, шкемын сеҥымашлан шотлем, тиде тӱнямбалне лӱмлӧ, тӱнямбалне палыме лӱмлӧ артист-влакым ӱжмаш. Те мутлан Марий шыже фестиваль годым мемнан деке толын кайыш средневековый музыка ансамбль, тиде Хортус Музикус, тиде ансамбльым, ну, мемнан деке ӱжаш моткоч неле лийын. Куштылгыжак огыл, мылам манаш гын, тиде тӱнямбалне гастроль коштшо ансамбль. Но каласыман, тиде шочын мемнан Совет Союзыш жапыште, 1932 ийыште Таллиныште. Садланак тиде шотлалтеш эн кужун пашам ыштыше средневековый музыка ансамбль. Концертыште калык тич лийын и чылаштлан келшен. Вес тыгай сеҥымашлан шотлаш лиеш лӱмлӧ Америкысе саксофонист Билл Эвансын толмыжым. Шукерте огыл тиде концерт мемнан дене лийын. Тиде, ну, чынжымак тӱнямбал кӱкшытан музыкант-влак улыт. Марий Эл ансамбльын кугу гастрольжо Башкортостаныште. Икмыняр ий лектын огыл Марий Эл ансамбль кугу гастрольышко, кугушкыжо молан манам, тиде икмыняр кугу олалаште, кугу верлаште икмыняр концертым эртарыме, да лекмыже кугу состав дене. Тиде тӱҥ пӱтынь балет да пӱтынь оркестр. То есть тиде битле утла еҥ каеныт тиде гастрольышко, тыгай уже шукертсек лийын огыл. Миен коштмо кок, кум, ныл пар дене фонограмма почеш. Но мый шонем, кугыжаныш куштышо ансамбльлан тиде сай огыл тыгай концертен кошташ. Все-таки оркестрат лийшаш, балетшат лийшаш. Икмыняр ий гыч филармонийын у зданийже лиеш. Чоҥго пашам эскерен шогеда мо? Да, кызыт тудо могайрак стадийыште? Ну, кузе эскерде огыл. Мутат уке, тиде мыланна моткоч кугу куан. Марий Эл республикын вуйлатышыжын инициативыжлан кӧра Марий филармоний мый ӱшаныме шуэш чоҥалтеш. Тений тиде вержым ямдылат, да мый шонем, тений кеҥеж жапыштырак фундаментым, негызым пыштат тиде полатлан. А верже лиеш Какшан серыште. Проектшым ужынна моткоч сӧрал мотор пӧрт. Да кӧргыштыжат зал ден вот репетиционный пӧлем-влак моткоч мемнам чыла тиде куандара. Кызыт Йошкар-Олаште шошымсо Йошкар-Ола фестиваль кая. Калык тидым кузерак вашлиеш? Тӱҥ шотышто сайын. Мылан манаш гын, филармоний нигунам, ме тыге ойлена коклаштына, Марий филармоний нигунам удам ок темле. Мемнан кажне концерт тиде чынжымак пайрем, чынжымак кугу куанле пайрем, кудым шуко меломан, музыкым йӧратыше-влак вученак шогат. Тиде, мутлан, итальян мурызын концертше Никола Конжу. Тиде шуко изирак концерт-влак районлаште. Мемнан ик тыгай тӱҥ позицийна тиде районлашке ме лекшаш, калык деке лекшаш улна. Садланак икмыняр тугай концерт эртарыме. Кугу концерт Америкысе саксофонистын Билл Эвансын концертше эртен. Тиде моткоч оҥай, молан манаш гын, джаз музыкым шуэнрак колышташ логалеш Йошкар-Олаште. Калык тич погынен, пеш кумылын вашлийын. 2 апрельыште эртен мемнан Угарман камер хорын концертше. Тиде Палантай лӱмеш залыште эртен. Публика совым рӱж кырен вашлийыныт, кажне мурыжым колыштын, кумыл дене колыштын, и шуко таумутым ойлымо мылам манаш гын, чынжымак кӱкшӧ, тӱнямбал кӱкшытан хор мемнан деке толын кайыш. Тиде мемнам моткоч куандарыш тиде концерт. 16 апрельыште Марий Эл кугыжаныш ансамбль 2-шо гана ончыкта шкенжын юбилей программыжым. Тиде, моткоч сӧрал программа, публика 3 декабрьыште эртен 2-ше юбилей концертше, публика моткоч кумылын вашлийын тиде концертым. Мый шонем, кӧ толыт, йӧршын огыт чамане. 3 апрельыште моткоч оҥай концерт лиеш. 2-ше гана Йошкар-Олашке толеш Москосо Кугече фестиваль, Московский Паскалий фестиваль. Тудын усталык вуйлатышыже Валерий Гергиев. Тиде Мариинский театрын тӱҥ усталык вуйлатышыже. Гергиевский фестиваль маныт вес семынже тудым. Тиде фестиваль тӱрлӧ олалаште эртаралтеш, лач кугече арня, кугече кечыла жапыште. И 2-ше гана Йошкар-Олашке толын шуэш. 3 апрельыште. Мураш тӱҥалыт Мариинский театрын солистше-влак. И пытартыш концерт тиде мемнан Йошкар-Ола весенний фестивальын кышкарыштыже лиеш 15 майыште. Лач 15 майыште мемнан лӱмлӧ марий еҥ Андрей Яковлевич Эшпай шкенжын 13 ияш лӱмгечыжым палемдаш тӱҥалеш. Тиде концерт эртаралтеш Шкетан лӱмеш Кугыжаныш театрын залыштыже, а шокташ толеш мемнан ӱжмӧ дене Чуваш симфонический капелла. Лач тиде концерт мо дене оҥай. Тиде концертыште шокташ тӱҥалт Андрей Яковлевич Эшпайын тугай произведенийже-влакым, кудым шотлаш лиеш тудын усталыкшын негызшылан. Тиде кечын мый шонем, чыла ме, марий-влак, мемнан лӱмлӧ еҥым Андрей Яковлевич Эшпайым жаплен тудын концертышкыже толшаш улына. Мылам манаш гын, чынжымак Андрей Яковлевич тиде марий калыкын чурийже, тӱсшӧ, тиде марий калыкын ончыл еҥже, кудо марий калыкым тӱнямбалне чапландара. Вот тудым пагален, мый шонем, чыланат концертыште вашлийына. Марий шыже фестиваль нерген изишак кутырынем ыле. Тиде фестиваль ынде шуко ий эртаралтеш да поро йӱлашкат савырнен. Ончыкыжым тиде фестиваль вашталтеш мо, мутлан, программыже, форматше? Филармоний мут грек мут гычын лектын. Тиде гармонийым йӧратымаш. И мемнан тӱҥ задачына тиде мемнан калыкым, мемнан аудиторийым палдараш тыгай оҥай ойыртемалтше тӱнямбалне палыме, но мемнан эше палыдыме музыка дене, куштымаш дене, тылеч моло искусство дене. Садланак шонен шогена, мом шыжым темлаш мемнан зрительлан. Мутлан кызыт кутырымаш кая ик американ продюсер дене кондаш, тышке ик американ группым Билл Эванс кондымо семынак тышке кондаш манын. Тугак мый шонем, Марий Эл ансамбльын оҥай концертше лийыт. Между Волгой и Уралом программым кызыт уэмдат да калык ончыко лектыт. Поснак палемдыман тидым. Мемнан вет концерт Йошкар-Олаште шуко эртаралтеш. Моткоч шуко. Моло олала ден таҥастарымаште, ончална теве куд театр пашам ыштат. Филармоний, ДК-шамыч. Кажныштыже, кажне кечын, манаш лиеш, могай-гынат концерт уло. Но тыгодым филармонийын концертше-влак ойыртемалтыт. Мемнан концерт кечын чаманен кайыше зритель нигунам мый ужын омыл. Молан манаш гын, кажне концерт кумылын вашлийыт. Ме, кузе манна, удам она темле. Очыни, вес марий шыже фестиваль годым ӱжмӧ коллективше шагалрак лийыт. Но тыгодым мемнан ынде йолвак шогалмеке, организаций могырым, мый манам, именно организационный могырым, йолвак шогалмеке, мый ӱшаныме шуэш, что шукырак ынде мемнан кугыжаныш куштышо Марий Эл ансамбль гына огыл, а Марий кундем оркестр да Марий кугыжаныш капелла у программым калык ончыко лукташ тӱҥалыт. Эртыше шыжым фестиваль годым Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбльын моткочак кугу концертше лие. Тиде ансамбльын да Марий кундем калык симбирскар оркестрын лектыже шинчалан койшо. Тыгак Искандаров лӱмеш Марий кугыжаныш капелла сценыште ужмо шуэш ыле. Нуно пытартыш жапыште сценыште огыт кой. Тиде вот мо дене кылдалтын? Марий капелла кугу концертла дене чынжымак шагалракын лектеш, мутлан, Марий Эл ансамбльын таҥастарымаште. Но концертым шагал пуа манын каласаш огеш лий. Молан манаш гын, шуко концерт эртаралтеш школлаште, йоча садлаште, тугак районлашке лектыт. Мутлан, ӱмаште ме эше вот кунам идалыкым иктешлыме шот дене йодышта лийын, мый шым палемде мемнан кугу проектым, тиде «Гусляры» манме проектым, кушто руш, марий кӱслезе-влак Марий кундем оркестр дене пырля да тугак капелла дене пырля йоҥгалтарышт марий да руш композитор-влакын произведенийышт-влакым. Так что мый шонем, каласаш огеш лий, что кугыжаныш капелла шеҥгеланрак кодеш. Но, конечно, йодыштышто эше уло икмыняр. Ужмо шуэш ыле нунын кугу сценыште, посна концерт дене шукырак. Тыште ик тыгай амалже, пенсийыш лекмылан кӧра, ончычсо вуйлатышыже Антонина Вдовина, кызыт алмашталтын у самырык марий рвезе дене, Александр Качуев дене. И ӱшаныме шуэш, что умбакыже паша кая капеллан. Садлан тыште эше але иктешлымашым нунын шотышто, капелла шотышто эре ойлаш. Эрик Алексеевич, йолташем-влаклан вашмутым пуымыланда моткочак кугу тау. Тыланда тау да толза Марий кугыжаныш филармонийын концертлашкыже. А Марий Эл ТВ-м ончышо-влаклан ушештарем. Таче ме Яков Эшпай лӱмеш Марий кугыжаныш филармонийын директоржо Эрик Юзыкайн дене шинчаваш кутыренна. Вес гана вашлиймешке, чеверын!